Ko, ko. Hello friends, welcome to my another video. Aji ekta mati loi kena ase, etu Lotovi, Lotovi te ase. Aru etu four lane pra etu plot te punchi bole khali 2 minute, 2 minute pra etu plot te punchi jabo. Etia ami etu plot olop dekhai dibo aru rasta bi ami dekhai dibo. Etu ephale utu Lotovi laga village ase. Tate pra enika etu juntu manu tu ahi ase, etu rasta ase. Tate pra enika etu gari rakhina thaka etu rasta etu ase. Aru etu ase etu plot laga map. Etu fishery bi ase, etu ephale etu ekta pond ase na, etu pond tu tai laga square feet tu kiman ase koile ekta side te 187 aru ekta side te 96 aru one side 66 aru another side 81 enika ase. Aru etu olop L shape type te ase. Etu ete pra eman lamba tu 219 aru matha te 100 feet ase. Aru tate pra loi kena eman tok tu 300. Aru etu 186 tu etu pra etu full length, etu khali etu pond laga nohoi kena etu full length di kena ase koi kena aru etu bi koi di ase. To etu pond tu etu jabra, juntu jabra ase, tate pra start kuri kena ephale etu mosquito net dali kena etu mosquito net last te pillar ase. Ami pillar bi dekhai dibo. Utu pillar ase. Ete 300 feet likhi kena ase. Ete tu 187. Etia etu juntu ami pra ahi ase etu la side te tu. Aru ete pra loi kena utu niche te ase, etu tu 300 feet ase. Ami tate bi jai kena dekhai dibo. Etu another pillar aru ekta pillar tu ami olop zoom kuri kena dekhai dibo. Utu black kuri kena thaka tu na. Acha, aru price laga, price te aishe koile square feet te 60 rupees, square feet te 60 rupees para di ase, aru tate negotiable bi ase koi kena etu bi janai di ase. Square feet te 60 rupees aru negotiable kuri dibo. Etu karne ami screen te owner laga number dibo, apni khan directly owner ke contact kuri lebi koi kena etu bi janai dia ase. Etu ase etu north laga side te de. Pillar. Ekta pillar ase, aru tu ekta ase. Oh, bamboo. Bamboo dal kena rakha tu na. To enika ase, mati tu tate para enika jai kena etu black color pillar. Mati tu enika ase, like L shape na. Enika ahi kena ephale 300 feet ase. Aru etu pond bi milai kena. Koa nishina etu location tu bishi bhal jaga te ase. Aru square feet te bi komti para di ase. Dusra manu laga hisab te tu. To kunba interested ase koile ami directly owner laga number dibo. Etu pond laga side laga pillar tu etu ase. Etu side la pillar aru etu jin tu etu jabra ase. Etu jabra last tok. To kunba interested ase koile morom para direct owner logote contact kuribole paribo la hisab te ami etu owner laga number dibo. Square feet te 60 rupees aru negotiable ase koi kena aru etu bi ekbar janai di ase. Aru ekbar ami etu map toh ekbar dekhai dibo na. Etu map tu ene ekbar bhal para sai lobi. Actually etu enika ase, yate para buji jabo na, square feet kiman ase, kintu la side te kiman ase. To koa nishina, etu tu paddy ase, etu paddy field aru etu pond ase. Kunba interested ase koile directly owner ke contact kuribi de koi kena janai di ase. Thank you.